Hola amiguitos, hoy estoy con mi mami Mario. Estamos contando historias de terror. Miren la fogata, cómo prende fuego. Más cerca. Se ve rojísima. Pero, espérense. De acá aquí en la vida real se ve así normal, naranja, pero aquí se ve rojísima. Ah, mira, se ve rojísima. Mario, estamos contando historias de terror. Miren algo.